Hello, everyone. My name is Crys Cole, and I'm a sound artist from Winnipeg, Canada. And I don't know how much, we weren't quite sure how much to say to introduce ourselves, but I've been practicing within the world of experimental music and free improvisation for a number of years now, and also in sound installation, which two of my pieces are downstairs in the foyer area of the first floor. And this is Oren Ambarchi. Some of you may be familiar. Do you think we need to translate that? ก็คุณคริสโคลนะคะมาจากวินนิเพกแคนาดานะคะก็มีประสบการณ์หลายปีแล้ว Yes มีประสบการณ์หลายปีแล้วเกี่ยวกับด้าน experimental sound ค่ะการทดลองทางด้านเสียงแล้วก็ยังเป็นศิลปินทางที่ทำ sound installation ด้วยแล้วซึ่งคราวนี้เนี่ยคุณคริสก็มีงานอยู่2งานที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะปีนี้แล้วก็นี่คุณโอเรน Oren Ambarchi. Oren Ambarchi. Hi. I'm from Australia. Been making experimental music since the late 80s, I think. Mostly using guitar and sometimes drums. And we're both going to play you some historical pieces today that were influenced by many things. But we're just going to play you a few things that we think are really important and that you might enjoy, might be inspiring for you. And that were sort of both, or were rather large impacts on us as artists. So pieces that we both felt really passionately about and really influenced or affected the way that we work. So I thought this would be an interesting way of introducing some pieces maybe you haven't heard before, some artists, and also to give some bigger context to the work that we do. ซึ่งคุณโอเรนอัมบาชีมาจากออสเตรเลียนะคะแล้วก็ได้เริ่มทำเรื่องของ experimental music เนี่ยมาตั้งแต่ปลายช่วงยุค 80 โดยเริ่มต้นจากกีตาร์กับกลองซึ่งวันนี้เนี่ยเขาทั้งสองคนเนี่ยซึ่งก็เคยมีผลงานร่วมกันเนี่ยจะมาเหมือนกับว่าเปิดส่วนของผลงานของ experimental sound เนี่ยนะคะที่มีอิทธิพลต่อการทำงานของเขาทั้งสองคนซึ่งผลงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นผลงานที่ how far does it go back to when you say historical pieces just so that they know Formed at that point. If you just think about what was going on in the world of music, and then you listen to this now, and it's still incredibly radical. ซึ่งผลงานชิ้นนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความสมัยใหม่ของมันอยู่ถึงแม้ว่ามันจะมีมาตั้งแต่ปี 1961 แล้วเนี่ยแล้วก็เป็นผลงานการเล่นเปียโนจากนักคอมโพเซอร์หรือนักประพันธ์จากบทเพลงดนตรีคลาสสิกนะคะซึ่งช่วงนั้น 1961 เนี่ยยังไม่มีวง The Beatles ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำCage, I believe that Cage did everything in a way, like everything that could be done in the world of sound. I believe that he kind of did it before anyone else, and this is just one example of it. คือในตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าจอห์นเคจเนี่ยได้ทำมาทุกอย่างแล้วในโลกของซาวด์นะในโลกของเสียง And actually, what we're talking about today is sound. This is one of our many interests, and it's sort of what inspires us when we make music, or sound. Yeah, specifically just entering a sound world like this, I mean for us something that's very exciting. You hear things that you've never heard before. It's very intriguing how these sounds are being generated, which it's the sense of exploration and experimentation is so vital in a work like this, and I think that's really a turn on. It's very interesting. ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของซาวด์ในเสียงกันนะคะ
ซึ่งในโลกของเสียงเนี่ยสำหรับเราสองคนเนี่ยมันมีความน่าตื่นเต้นแล้วก็ที่จะมาคิดว่าต้นกำเนิดของเสียงนั้นคืออะไรแล้วเราจะค้นหาอะไรมันอีกซึ่งมันมีความสำคัญมากที่จะเห็นความตื่นเต้นตรงนี้เวลาที่เราเนี่ยทำexperimental music หรือว่าดนตรีที่การทดลองนะคะทางด้านเสียง It's also important. I mean, we're always experimenting and we're always pushing ourselves to do something we haven't done before and step out of our comfort zone. But that's not enough. It's not enough just to be experimental or make experimental sounds. Like anything, I believe there's good stuff and stuff that is mediocre or stuff that isn't very successful. This piece, we're super into it because for so many reasons. It's very experimental, but on the other hand, it transcends. I think what we're interested in is stuff that transcends the name experimental or rock or whatever. Just transcends categories. Yeah, in a sense, it defines itself, its own language, and that's always very interesting. As much as some of these sounds, we've heard now more commonly. I mean, if you listen to noise music or you listen to any even rock music feedback, the way that these things are used in the last 40 years has become more prevalent. But there's still in this a freedom and yet an incredible restraint that most people nowadays still can't master. So that it's really quite fascinating to this me. particular piece Yeah. especially คือตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มพูดถึงผลงานชิ้นต่างๆที่เขาดึงออกมานะคะคือผลงานชิ้นนี้เนี่ยพูดถึงที่คุณโอเรนพูดก่อนบอกว่าการทดลองทางด้านเสียงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพียงในการทดลองในสิ่งที่ไม่เคยทดลองมาก่อนแต่มันก็จะเป็นการที่จะออกจากสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เสมอแล้วก็ผลงานที่เราจะได้พบได้เห็นเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นผลงานที่ดีหรือว่าผลงานที่ธรรมดาซึ่งการทดลองคือผลงานชิ้นนี้เนี่ยมันดีมากเพราะว่ามันอธิบายได้ด้วยตัวของมันเองว่าเนี่ยการทดลองเสียงหรือ experimental sound เนี่ยนี่แหละนี่คือเป็นจุดของมันซึ่งถ้าเราดูวิวัฒนาการหรือพัฒนาการต่างๆที่ใน40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีเรื่องของการใช้ noise หรือว่าเพลง rock ที่ใช้ลักษณะของ feedback อะไรเงี้ยซึ่งผลงานชิ้นนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงอิสรภาพแล้วก็ความจำกัดในตัวของมันเองอยู่อย่างชัดเจน A lot of the pieces that we're going to play for you today, primarily we find them beautiful and they move us, and we're both very open with what we like and what we listen to. We don't just listen to music like this all day. We listen to all kinds of music. Chris just played a George Benson track to test the PA, for example, which we love. So it's important for you to, I don't know, just to give a big picture. We're interested in a lot of different things, but we find this just as beautiful and moving as a great pop song, for example. ซึ่งผลงานต่างๆที่เราจะหยิบยกขึ้นมาให้ฟังให้หรือให้เราดูวันนี้เนี่ยเราสองคนคิดว่ามันสวยงามมากสำหรับเรานะคะแล้วก็มันทำให้เราเหมือนประทับใจนะคะแล้วก็แต่ว่าให้รู้ไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วเราก็ฟังได้หลายอย่างไม่ได้ฟังแต่อย่างนี้ทั้งวันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราค่อนข้างเปิดนะคะกับสิ่งที่เราชอบแล้วก็ในสิ่งที่เราทำซึ่งChris I didn't quite catch that she just played what did you just play George Benson งานเป็นทำงานของ George Benson นะคะซึ่งเสียงผลงานต่างเหล่านี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกกับเราสองคนเนี่ยเหมือนกับเวลาที่คนอื่นแบบฟังเพลงป๊อปธรรมดา Are you guys interested in the technical side of what they're doing here? Yes. Okay. We're just not sure how deep to go into these things. มาฟังข้อมูลทางด้านเทคนิคนิดนึงมีคนอยากฟังอยากรู้ So it's quite an intricate
or elaborate setup that Cage and Tudor organized for this piece. It's a notational score that Cage wrote, and David Tudor, mad genius that he was, a classically trained pianist, but who, to me, one of the most adventurous minds in incorporating electronics and interpreting work. He had a whole array of microphones for this piece. So there was actually mics placed above and below the piano. Do you want me yes, to? I can. It would be great because it's technical. So ก็คือวิธีการเซตอัพของผลงานชิ้นนี้เนี่ยนะคะมันเป็นงานของจอห์นเคจกับเดวิดทูเดอร์ซึ่งจอห์นเคจเนี่ยเป็นคนเขียนสกอร์นี้แล้วก็เดวิดทูเดอร์เนี่ยเป็นนักเล่นเป็นคนเล่นเปียโนนะคะซึ่งเขาก็เป็นอัจฉริยะเลยก็ว่าได้แล้วก็ในการใช้ทั้งเล่นเปียโนแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งวิธีการวางไมโครโฟนเนี่ยเขาก็จะวาง so on top on the piano and under right ก็วางข้างบนเปียโนแล้วก็ข้างล่างSo then, in addition to these microphones, there's also contact microphones, which is the tool that I use predominantly in my work, which are little microphones that respond to vibrations that you attach directly to surfaces and strings. And so in this case, he's attached them to an array of parts of the piano, as well as to springs that he then plays the strings with. So actually, so springs, and he uses to play. Yes, he uses them within the piano. Okay. As a tool. The contact mic is inside the spring, and then he's using that. To okay. So วิธีการนอกจากไมโครโฟนที่ว่าแล้ววางข้างบนกับข้างล่างนะคะเขายังใช้คอนแทคไมโครโฟนซึ่งคอนแทคไมโครโฟนนี้มันจะรับการสั่นสะเทือนซึ่งเขาก็จะเอาไปติดในชิ้นส่วนต่างๆของเปียโนแล้วก็ใช้คอนแทคไมโครโฟนเนี่ยคุณโอเรนเนี่ยเสริมขึ้นมาว่าเอาคอนแทคไมโครโฟนเนี่ยติดกับเหมือนกับขดลวดแล้วก็ใช้เพื่อที่จะเอาไปแตะกับชิ้นส่วนเล่นกับตัวเปียโน And in addition to these, และนอกจากนี้มีอีกis also using phonograph cartridges, so needles from turntables. And those are being applied directly to surfaces and also have various objects which were not defined for us within those. So the way that a needle would respond to the groove of a record, pulling out all of these textures by using them directly on the surfaces of the piano. So which surface on the piano? I think it was open to his own free will, whatever he wanted to bring out. นอกจากนี้นะคะยังใช้เข็มที่ใช้ในเครื่องเล่นแผ่นเสียงอะค่ะแล้วก็ใช้วิธีการที่ so does it work the same way as the phonographic the needles the same in the same manner Amplifying thing. Yeah, it's working as an amplifier. ใช้เป็นเหมือนกับตัวขยายเสียงนะคะซึ่งเข็มของเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยเอามาใช้ด้วย So he also has the pedal of the piano down, the sustain pedal. So there's microphones above the piano, underneath the piano, and he's got all these objects that have contact mics. Then there's a PA system, which is amplifying everything. นอกจากนี้ยังมีการกด pedal ของเปียโนลงไว้ด้วยอีกแล้วก็ใช้ไมโครโฟนต่างๆเนี่ยนะคะติดอยู่กับวัตถุพร้อมกับต่อเข้าเครื่อง PA ซึ่งSo the PA works as live. Yeah. So everything is kind of on the brink of feedback. เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเกือบจะฟีดแบ็กแล้วอ่ะแต่เสียงมันจะฟีดสะท้อนกลับมาเลย And it's like what Go was doing. Maybe Go explained in his. It's a feedback loop. เหมือนกับเป็นลูปเป็นฟีดแบ็กที่มันลูปอยู่คล้ายๆกับงานของคุณกบเมื่อกี้นะคะไม่รู้ชื่อ But it's a feedback loop with piano. พร้อมกับเปียโนที่ใช้กับเปียโน Because the pedal of the piano is down. เพราะว่าไอ้ตัวที่กดเปียโนที่พื้นเนี่ยมันเรากดค้าง so it's always it has pushed it down โอเคกดค้างไว้ And the sound is coming out of the PA. Then the mics that are inside or on the piano
at picking up what's coming out of the PA. เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเนี่ยออกมาจาก PA แล้วไมโครโฟนเนี่ยรับเสียงที่ออกมาจาก the microphone is picking up the sound from the PA. Yeah, the microphone on the piano is. ไมโครโฟนในเปียโนเนี่ยรับเสียงที่ออกมาจาก PA. So any resonance within the body of the เพ piano ราะ is ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ responding. เนี่ยที่มันอยู่ในเปียโนเนี่ยมันจะตอบสนองกับ So สิ่งที่มัน everything ออกมาจาก PA. everything is affecting one เพราะฉะนั้น another. ทุกอย่างเนี่ยมันพึ่งพาต่อกันและกัน So lots of that's one of the first examples of that in music, in any music. And since then, lots of experimental artists are using that idea on different instruments, like Go is using it on a mixing desk, for example. ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างเลยมันเป็นต้นแบบอะค่ะของวิธีการใช้แนวความคิดแบบนี้ อย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างเวลาที่คุณกบใช้กับตัว mixing กับใช้กับ mixing table นะคะ Okay, let's move on to another ลอง piece. มาดูผลงานชิ้นต่อมา So this piece is from an album that was a very huge influence on me. The artist composer's name is Walter Marchetti, and he's an Italian composer and conceptual artist who created this work in the 1980s. It was released in 1998. It's not that long ago that it came out, but he's been working since the 60s in this field. ซึ่งอันนี้เป็นผลงานที่มีอิทธิพลนะคะต่องานของคุณคริสมากนะคะมาจากวอลเตอร์ มาร์เคตตี้เป็นศิลปินจากชาวอิตาเลียนนะคะซึ่งงานของเขาเนี่ยบุคคลคนนี้เป็นวอลเตอร์ มาร์เคตตี้เป็น conceptual artist นะคะซึ่งงานนี้ทำมาในช่วงยุค 80 แล้วก็ได้ผลงานได้ออกมาสู่สายตาแล้วได้ฟังกันในปี 1998 ก็ไม่นานมาก So the album is called Anti-Barbarous. This piece is called Uscita dal Coma, and essentially, when I first heard
these works, the sound world was just extremely interesting to me. The texture and the timbre of everything he was recording was really, really beautiful. But there's also an air of mystery to the record that I find particularly interesting. It's all field recording based works. He doesn't let on as to exactly what or where these have been recorded, but the idea is to capture something for a duration of time, any duration he sort of chooses arbitrarily, and to let those sounds exist for this time. So he's not manipulating things as it goes, he's just letting the sound world exist. And the more you listen, the more you kind of become absorbed into the music, and the more nuances you start to hear, more interesting details, and the sense of duration, which I thought was an interesting tie-in to the theme of this event. It becomes very blurry, so you can't tell how the piece could be 5 minutes, it could be 35 minutes. There's a sense of time being stretched or suspended. This is an album นะคะที่ชื่อ Anti-Barbarous. What's the name of the piece called? Usita del Coma. Usita del Coma นะคะซึ่งพอคุณคริสได้ฟังแล้วเนี่ยมันก็มีอิทธิพลต่อเขามากเรื่องของเนื้อเสียงของทุกอย่างแล้วก็ความลึกลับมหัศจรรย์ของวิธีการบันทึกการเรคคอร์ดของอัลบั้มนี้เนี่ยคือเขาใช้วิธีการที่ it's field record base in the field somewhere ก็คือในพื้นที่หรือในที่ไหนก็แล้วแต่ซึ่งศิลปินคนนี้เขาก็จะไม่บอก so it's not you don't know where it is so he doesn't say No, I mean it's mostly inside spaces. ส่วนมันจะเป็นพื้นที่ข้างในแต่ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะคะแล้วก็เป็นวิธีการที่จะบันทึกโดยใช้ duration คือหรือห่วงเวลาหนึ่งโดยที่ปล่อยให้เสียงเนี่ยมันเป็นไปของมันเองและโดยไม่มีการไป manipulate ไปแก้ไขอะไรเลยซึ่งเมื่อพอยิ่งฟังขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนกับว่าได้เก็บดีเทลต่างๆนะและสิ่งที่น่าดีเทลต่างๆมันจะมาเรื่อยๆสิ่งที่น่าสนใจคือช่วงเวลาของมัน when you say it's blurry what do you mean when duration is blurry Meaning that you don't feel the passing of time in a very linear way. in the whole album itself โอเคคือทั้งอัลบั้มนี้เนี่ยมันคือถึงแม้ว่า recording มันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่าเราจะไม่รู้สึกว่าเราเหมือนกับว่าเราฟังไป5 นาทีหรือ10แล้วเราไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนผ่านตรงไหน Something about Marchetti that I find interesting, which is similar with a lot of the artists that we're speaking about today, is that they're trying to change the preconceived ideas of what music should be. Marchetti's a self-taught musician, an artist, visual artist and conceptual artist, but he was very interested in breaking down the idea of musical structure. This is how it begins, this is how it escalates, and then it concludes. These concepts that have existed for a long time, very much something that he's tried to turn upside down and change with his work. ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยสำหรับศิลปินมาร์แคตตี้คนนี้เนี่ยคือเขาจริงๆแล้วเขาเป็นอาจารย์เนี่ยผู้ที่สอนนักดนตรีนะคะแต่ว่าเขาพยายามที่จะเปลี่ยนเหมือนกับว่าผลักตัวเองออกมาจากโครงสร้างของคำว่ามิวสิกหรือดนตรีโดยรวมคือมิวสิกดั้งเดิมคือเหมือนกับว่าถ้าแยกย่อยออกมาแล้วมันจะมีตอนเริ่มต้นตอนที่มันพีคขึ้นแล้วก็ตอนจบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเขาเองเนี่ยศิลปินคนนี้พยายามที่จะเหมือนกับล้มล้างแล้วก็ในทางตรงกันข้ามกันเลย Something that really interests both of us is texture and the idea of texture in sound. So that's a really nice example of texture in sound. You know, I think in visual art, people were doing that a long time ago, before sound artists started doing it. ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเราทั้งสองคนเนี่ยคือเรื่องของเนื้อเสียงของมัน
มันซึ่งผลงานชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเรื่องของ texture หรือเนื้อของเสียงซึ่งในศิลปะ visual art ต่างๆเนี่ยคนเริ่มเล่นกับเรื่องของ texture มานานแล้วแต่ว่าในเรื่องของเสียงเนี่ยนี่เป็นสิ่งใหม่ So, in this piece, he's exploring a certain texture in the sound, and in a way, that's enough. The way Mark Rothko, or it's just a certain texture, or it's a certain shade, and that's beautiful. So a lot of, and then within that texture, there's lots of detail. So like a Rothko painting, there's lots of detail within that texture. ถ้ายกตัวอย่างถ้าเปรียบเทียบเนี่ยการเล่นกับ texture เนี่ยของผลงานชิ้นนี้เนี่ยสมมุติว่างานของ Rothko เนี่ยนะคะมันศิลปินวาดภาพเนี่ยเขาก็จะเล่นกับเหมือนโทนสีซึ่งมันก็สวยงามใกล้กันเหมือนกันเลยกับซึ่งใน texture ต่างๆนี่มันก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นรายละเอียดต่างๆด้วย And a lot of what Chris was saying before about duration, something that we both love is when you can lose yourself in the sound. And like Chris said, it could be a minute, it could be 35 minutes, but it doesn't matter because if you can sort of tune into what's going on, you can lose yourself in the sound. And a lot of my favorite musics has that effect on me, and that's kind of what I'm trying to do when I make music too. I need to have that feeling. If I get that feeling when I'm playing or when I'm making a recording, then I know that I'm doing the right thing. ก็เหมือนคุณคริสบอกเลยนะคะว่าลักษณะพิเศษของผลงานชิ้นนี้เนี่ยคือการเล่นของ duration หรือว่าของช่วงเวลาของมันคือลักษณะที่มันแต่งขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เราฟังแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเราเหมือนกับหลงเข้าไปเลยอะหลงเข้าไปในเสียงเราก็ไม่รู้ว่าเราฟัง5นาทีหรือ35นาทีอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็สามารถที่จะปรับเข้าไปกับเสียงนั้นได้ซึ่งถ้าสมมุติว่าผมฟังแล้วเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกแบบนี้เนี่ยไม่ว่าผมจะทำงานแบบไหนไม่ว่าจะเล่นดนตรีอยู่หรือว่าบันทึกเสียงอยู่เนี่ยถ้าทำแล้วถ้าฟังแล้วเอฟเฟกต์เนี่ยมันได้ความรู้สึกแบบนี้ได้ feeling แบบนี้เนี่ยถือว่าผมทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
It's really difficult because all the pieces that we've chosen are quite long, so we can only give you a taste. ค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่าจริงๆผลงานที่เลือกมาแต่ละอันจริงๆแล้วมันยาวกว่านี้ดังนั้นเลยเราก็เปิดได้แค่ช่วงสั้นๆ The piece that I've just played a short excerpt of is by a New Zealand sound artist by the name of Anya Lockwood, and the piece is called Tiger Bomb, and it was originally made in 1970. And go ahead. เป็นผลงานของศิลปินซาวด์อาร์ติสต์นะคะชาวนิวซีแลนด์อเนล่าล็อกวูดชื่อ Tiger Bomb นะคะในปี 1970 The original work was commissioned for a dance piece by the London Contemporary Dance Theatre, and Anya Lockwood's a really fascinating sound artist who did a lot of exploration of natural space recordings, went on to do a lot of works with water and natural things occurring in nature. ซึ่งตอนแรกเนี่ยผลงานชิ้นนี้เนี่ยประพันธ์ขึ้นมาใช้สำหรับเพื่อประกอบการแสดงนะคะ contemporary dance ซึ่งAnya Lockwood คนนี้เนี่ยเป็นศิลปินซาวด์artist ที่ค่อนข้างจะชอบทำการบันทึกเกี่ยวกับพื้นที่ธรรมชาติ natural space recording คือจะเล่นใช้น้ำนะคะหรือว่าธรรมชาติอะไรเงี้ยเพื่อการบันทึกเสียงOne of the interesting things about her work that we both find interesting, I think, is that she also works with field recording and certain objects that she records without much manipulation. So the sound, as they're recorded, maintain their identity throughout her works. So that's a really interesting, rather than Marchetti's, whose work was more ambiguous. She lets the sounds be recognizable and be what they are, and finds this interesting juxtaposition between very different sounds that you wouldn't think to combine. So she records like with combination of sounds together. Yeah. เพราะฉะนั้นในงานของ Anya Lockwood เนี่ยนะคะที่มันมีความน่าสนใจมากเพราะว่านอกจากจะใช้วิธีการที่จะอัดนะคะในสถานที่แล้วยังมีการใช้วัตถุต่างๆด้วยโดยที่ไม่มีการไม่ manipulate มากไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากซึ่งตัวเสียงเนี่ยยังคงอัตลักษณ์ของตัวเองไว้ซึ่งจะแตกต่างกับงานของ Marchetti ซึ่งค่อนข้างจะกำกวมไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่างานของ Anya Lockwood เนี่ยเขาจะปล่อยให้เสียงเป็นอย่างที่มันเป็น So in this piece, her inspiration was sensual sounds. So anything that she found to have particularly sensual appeal. So you hear a cat purring, a heartbeat, gongs, Jew's harp, a tiger, a woman's voice, and a plane. And all of these remain, very clear when you hear the piece. You just things that oddly put together somehow creates this very beautiful relationship. ซึ่งอย่างยกตัวอย่างผลงานชิ้นนี้เลยเนี่ยนะคะคอนเซ็ปต์ของมันเนี่ยเขาก็คือใช้เสียงที่มันมีความดึงดูดแล้วก็เอามาผสมผสานรวมกันแล้วมันก็ทำให้ผลงานที่แบบว่ามันสวยงามอย่างเช่นจะเป็นเสียงแมวร้องเสียงของดังหรือว่าเสียงของเสือหรือว่าเสียงของผู้หญิงเสียงเต้นของหัวใจ I couldn't catch the other one the cat purring the heart beating the gong A Jew's harp, like a mouth harp. ที่เป็นเครื่องเป่าอีกอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย so these are all combination within this ทั้งหมดเนี่ยค่ะอยู่ในนี้อยู่ในผลงานชิ้นนี้ And a lot of what we love doing is juxtaposing
sounds, the way Annie Lockwood's doing in this piece, for example. ซึ่งงานของเขาทั้งสองคนเนี่ยก็จะใช้วิธีคล้ายๆกับอันนี้นะลองมือก็คือนำเสียงที่มันแตกต่างกันเอามารวมกัน The fun thing about doing what we do is we can access anything. Like anything is up for grabs to make a piece work. แล้วก็ that's for you too right Yeah. ซึ่งในการทำงานของเขาทั้งสองคนเนี่ยมันเปิดรับทุกอย่างอะไรก็ได้ที่นำมาใช้เป็นซาวด์ So yeah, the one of the most important things about John Cage, who we spoke about earlier, was that he sort of showed everybody that all sounds are music, everything is music, even silence is music. So since then, a lot of the composers we love and a lot of what we do is we use whatever we need to make something work. ดังนั้นยกตัวอย่างเช่นจอห์นเคจเนี่ยซึ่งผลงานของจอห์นเคจเนี่ยได้แสดงให้เห็นมาแล้วว่าเสียงทุกอย่างแม้ว่าไม่มีเสียงเนี่ยก็ถือว่าเป็นดนตรีเป็นเสียงเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาทั้งสองคนที่ว่าดังนั้นเนี่ยอะไรก็เป็นไปได้ที่จะนำมาใช้ในการทำงาน I was trying to finish a piece with a friend in Japan last year, and everything was working, but there was just something missing, and we didn't know what it was. ซึ่งปีที่แล้วพยายามที่จะทำงานร่วมกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งปีแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งอะไรที่ไม่รู้ที่หายไปก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร And then he opened the door to the studio we were in and stuck a microphone outside, which picked up all the sounds from the street. And then he filtered out, he took off all the top end and mid-range frequencies. ก็แล้วปรากฏว่าเขาก็เลยลองเปิดประตูสตูดิโอแล้วก็เอาไมค์ออกไปข้างนอกไปเก็บเสียงตามถนนแล้วก็ปรับเอาความถี่ตัดตรงท่อนบนออกแล้วก็ mid range ออกตรงกลางตรงข้างบนกับตรงกลางออก And whatever happened in that moment, for some reason, was absolutely perfect, and that's how we finished our piece. It made everything work. แล้วก็ในตรงนั้นเองมันก็ทำให้ผลงานเนี่ยเสร็จสิ้นเพราะทุกอย่างมันถือว่าสมบูรณ์แบบแล้ว In a way, there's a great freedom in working with sound the way we do, even though we have instruments that we work with regularly. When you're always listening to things and you're sort of always collecting different ideas and responding to different sounds, you can sometimes find the most interesting connections between sounds, and to me that's part of something that I enjoy very much is when you're working on a piece of music, a record or a conceptual work, it just sometimes like Oren's story, you don't know where you'll find it. All of a sudden you hear something and it's exactly what fits, or it's exactly the color that was missing from your piece, and anything is possible, which is exciting. ซึ่งอิสรภาพในการทำงานเนี่ยนะคะเราสองคนเกี่ยวกับทางด้านซาวด์และเสียงเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีเครื่องมือที่เราใช้อยู่แล้วเป็นประจำทั้งคู่เนี่ยแต่ว่าเราสองคนเนี่ยเราจะคอยฟังอยู่เสมอนะคะแล้วก็เปิดตาเปิดหูเปิดใจฟังอยู่เสมอแล้วก็เก็บพวกไอเดียต่างๆมันมาแล้วก็คอยที่จะตอบสนองกับเสียงต่างๆที่อยู่รอบตัวเพราะว่ามันสามารถที่จะนำมาประกอบนะคะในการทำงานของเราได้เหมือนกับสถานการณ์ที่โอเรนเพิ่งผ่านมาว่าอยู่ๆเนี่ยพอเราได้ยินปุ๊บเนี่ยมันก็คือใช่แล้วก็มันเป็นส่วนที่ขาดหายไปทำให้ผลงานเนี่ยมันครบถ้วนสมบูรณ์
So we're listening to a piece by an American composer named Alvin Lucier called Still Lives from 1995. นี่เป็นผลงานนะคะของศิลปินชาวสหรัฐอเมริกานะคะ Alvin Lucier Still Line จากปี Still Lines Still Lives. Still Lives Still Lives นะคะ1995 And it's a piece for piano and sine waves. You know what a sine wave is? Sine wave is an electronic tone that is pure. It's a pure tone, and in this instance, the sine wave is falling in pitch, and it's interacting with the notes that the piano is playing. I'll explain that in a minute. นี่เป็นผลงานที่มาจากเปียโนกับคลื่น sine waves นะคะซึ่ง sine waves เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นโทนที่มีความบริสุทธิ์มากแล้วก็ในกรณีนี้เนี่ยเป็น pitch หรือว่าระดับเสียงที่มันกำลังตกลงมาโดยที่มีปฏิสัมพันธ์กับโน้ตของที่เล่นของเปียโน So the sine wave and the piano, when they're combined, it's important also when they're combined, there's a third element that happens as a result of the way the two intermingle. ซึ่งเวลาที่sine wave กับเสียงของเปียโนเนี่ยผสมผสานกันเนี่ยมันจะก่อให้
เกิดองค์ประกอบที่3ขึ้นมา So if you listen to the sine wave on its own, it's just a tone that's being held, an electronic tone that's being held. And if ถ้าฟังไซน์เวฟธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเสียงอิเล็กทรอนิกส์ธรรมดาด้วยตัวของมันเอง And if you hear a piano note, just a single piano note on its own, it's quite pure as well. แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นกดเปียโนเสียงเปียโนมันก็คือมีความบริสุทธิ์ในตัวของมันเองเหมือนกัน But because the pitch of the sine wave is slowly being going down in pitch, the piano note interferes with the sine wave and thus creates what we call beating, which is when you hear that wavering sound, kind of sound. So when the pitch of When the pitch of the sine wave slowly changes and lowers, เวลาที่ระดับเสียงนะของไซน์เวฟเนี่ยมันตกลงมาช้าๆ we hear this thing called sum and difference tones. มันจะมีเสียงที่เรียกว่า sum and difference หรือเสียงที่มันจะมีมัน so it begins to It creates a third element, which is like a beating pattern. ก็คือเป็นเหมือนกับลักษณะของการสั่น would you say It's almost like an interference. เป็นเสียงกวน A really simple example of that is ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น if anyone plays acoustic guitar, when you tune the guitar and you're tuning two strings next to one another, and you're trying to get them to be in tune with one another, you probably notice that you hear, until it actually is both at unity, if they're both in tune, there's no beating pattern. But if they're slightly out of tune, it starts to waver. ยกตัวอย่างไอ้เสียงกวนแบบนี้เนี่ยก็คือเช่นถ้าสมมติว่าเราถ้าใครเล่นกีตาร์อะคูสติกกีตาร์โปร่งเป็นเนี่ยเวลาเราจูนเนี่ยเส้นสตริง2อันเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ครบมันจูนไม่ตรงของมันเนี่ยมันจะมีการกวนกันเกิดขึ้น The thing that's interesting is this isn't actually happening. I mean, it's happening, but there is no third tone. It's how our ear and our minds interpret it, because the sounds are so close, but just slightly off. So our mind starts to hear these other tones that aren't there, which causes it's like a psychoacoustic phenomena, where this happens, where we start to hear things that are not truly happening or not truly there. Yeah. คือสิ่งที่มันน่าสนใจตรงนี้เนี่ยที่บอกว่าองค์ประกอบที่3ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในการกวนที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเพราะว่าเสียงทั้ง2อันเนี่ย so in this case it's a combination of the sine wave and the piano that are so close and creating that third element that we think it's psychoacoustic เป็นลักษณะของ psychoacoustic ที่จิตวิทยาแล้วเราคิดไปเองว่ามันมีขึ้น It's a third element that is happening in the space, in the physical space as a result of these two things interacting, thus creating a third element. องค์ประกอบที่3ที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่นี้ในการมีปฏิกิริยากันระหว่าง2อย่าง So this composer, a lot of what he does, he explores this phenomena in music. And it sounds a little dry and scientific, what we're talking about, but ultimately it's really beautiful. We think it's really beautiful. It's very poetic, the way he uses it. ซึ่งนักประพันธ์คนนี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้ปรากฏการณ์อันเนี้ยอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะเพื่อที่จะมาประพันธ์เพลงขึ้นมาคือจริงๆแล้วมันฟังดูมันอาจจะออกไปเชิงวิทยาศาสตร์แล้วก็ตรงไปตรงมาแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยพอฟังออกมาแล้วสำหรับเรา2คนเนี่ยมันสวยงามมากแล้วก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆกับเป็นกวีเลยด้วยซ้ำ So a lot of what Lucier does is a scientific approach or a scientific means. But the result, like Chris said, is very poetic. It's very magical, and also, it sounds very simple. It's a very simple thing what he's doing. It's not complicated. We could do it right now, but within that, there's a lot of hidden complexity. คือลูเซียเนี่ยจะใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์
เพื่อทำงานของเขามาแต่ว่าผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยมันสวยงามแล้วก็อัศจรรย์นะคะแล้วก็คือวิธีการเนี่ยมันง่ายๆแต่อย่างไรมันดูเหมือนง่ายเพราะว่ามันเป็นหลักวิทยาศาสตร์อธิบายได้แต่ว่ามันจะมีองค์ประกอบที่มันซ่อนอยู่ที่มันมีความซับซ้อน A lot of what we love to do or what we do I think is really uncomplicated and it's almost not very expressive. I think the problem with a lot of music is it's so expressive. Everybody needs to express themselves all the time. What really inspires us is when people. It's like there's a composer Morton Feldman and Stockhausen, who is another composer who is quite complicated and very expressive, asked Feldman how does he get the sounds? How does he get what he does? And Feldman simply said to him, I don't push the sounds around. And Stockhausen said, not even a little. คือสิ่งที่เราทำเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเราพยายามทำให้มันไม่มีความซับซ้อนแล้วก็เราไม่ได้ที่ต้องการที่จะ express หรือว่าจะอธิบายหรือแสดงอะไรทั้งสิ้นเขายกตัวอย่างงานของ Morton Feldman and Stockhausen ซึ่งศิลปินสองคนนี้เนี่ยเขาก็Stockhausen ก็ถาม Feldman บอกว่าเนี่ยใช้ซาวด์ยังไงเนี่ยได้มีการแบบ manipulate มันหรือปรับมันสักหน่อยไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไม่แล้วStockhausen ก็ถามต่อไม่แม้แต่นิดเดียวเลยเหรออะไรเงี้ย So it's like the sound in a way, you know, you could look at it like the sound of a stream. You know, if you go and stand next to a river or a stream and you listen to the sound, it's really beautiful and it's a really simple thing. It's nature and there's all this beautiful detail there and no one's doing anything. It's just what it is. So a lot of what we love are composers that have that attitude in a way where they don't really find the need to push things, and they can show us that there's a lot of magic and beauty in something simple, which leads us to the next thing we're going to play. ซึ่งนะคะซาวด์ต่างๆที่มีอิทธิพลนะคะต่อการทำงานของเราเนี่ยยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปยืนอยู่ข้างๆลำธารหรือว่าแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือซึ่งในบริบทของธรรมชาติเนี่ยเราจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมีเหมือนมีซาวด์ที่สวยงามในตัวของมันเองอยู่แล้วมีรายละเอียดของมันเองอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยนี่คือเป็นสิ่งที่เรารับนะคะจากนักประพันธ์ต่างๆในอดีตซึ่งมีทัศนคติแบบนี้คือไม่ไปบังคับไม่ได้ไปผลักดันไม่ได้ไปอยากไปเปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็สามารถที่จะดึงความอัศจรรย์แล้วก็ความสวยงามของซาวด์นั้นออกมาได้ซึ่งจะนำไปสู่ผลงานชิ้นต่อไปที่จะยกตัวอย่างมาให้ฟังกัน The last piece that we want to play to share with you today is a sound artist that we both love very much, named Akio Suzuki, and he's the perfect example of simplicity and purity of sound. He has been working as a sound artist, or defined himself as a sound artist since the late 1960s. And he's still very active today in his 70s. And do you want to speak or should I just blah blah blah? ของศิลปินซาวคนนี้ชื่ออากิโยะซูซูกินะคะซึ่งเป็นต้นแบบเลยของเสียงที่มีความบริสุทธิ์แล้วก็เรียบง่ายมากซึ่งศิลปินคนนี้เนี่ยเป็นทำงานเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 60 แล้วทุกวันนี้เนี่ยยังทำงานอยู่เลยอายุ 70 กว่าแล้วHe works very specifically without amplification most times. So playing with a single sound source and just responding to the natural resonances in spaces. So a simple tool responding to an outside or inside environment and the way the sound changes is very much a lot of what he's interested in. And the piece we'll play is called Sesaragi, and it's from an album called Stone, and it's literally two stones being banged together.
and you'll hear. ซึ่งศิลปินคนนี้เนี่ยจะไม่ใช้วิธีการขยายเสียงแล้วก็เป็นการใช้เสียงแบบเดี่ยว single sound ซึ่งโดยการที่โดยเน้นนะคะพื้นที่จากธรรมชาติแล้วก็ใช้เครื่องมือเนี่ยเพื่อที่จะบันทึกไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมภายในหรือภายนอกและดูเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่เราจะให้ฟังเนี่ยนะชื่อเซตนากิเซสรากินะคะซึ่งจากอัลบั้มที่ชื่อ From the Album Limestone Stone ซึ่งจริงๆแล้วเสียงอันนี้คือเป็นหิน2 ก้อนเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงI have to make a correction, I'm sorry. It's not the banging, it's not 2 stones banging this one, it's actually a stone on a metal surface, rotate, like rolling. ตอนแรกนึกว่าเป็นหิน2 ก้อนที่มันกระทบกันแต่อันนี้ไม่ใช่ตกลงเป็นหินที่อยู่บนพื้นผิวที่เป็นโลหะDoes anyone have any questions? มีใครมีคำถามไหมคะ You say John Cage wrote the music piece, right? Usually it's played by note and like that. How can he write that kind? Are you familiar with notational scores at all? Notation. Notational scores So
You can just give maybe a simple explanation of how writers score. Some of Cage's scores were instructional. Yeah. So there's sort of parameters in a composition where it's almost like a way of shaping something it's not improvised, but there are choices that the performer can make. อย่างนี้ค่ะวิธีการประพันธ์เนี่ยของจอห์นเคจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นการเขียนประพันธ์เป็นเนื้อเพลงออกมา it's unlike probably traditional music. It's not notated with มันไม่ notes. เป็นโน้ตนะคะแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับที่โกเขาทำเป็นการมีคำสั่งมีเซตพารามิเตอร์รูปแบบไว้แล้วก็การกำหนดรูปแบบการเชฟว่าทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะอันนั้นคือเป็นการประพันธ์อย่างหนึ่ง It's almost like presenting a situation. เหมือนกับสร้างสถานการณ์ขึ้นมาให้ทำแบบนี้นะแบบนี้นะนั่นก็เป็นการประพันธ์ขึ้นมา If this happens, then you could do this. Or ถ้าเกิดอันนี้ you ทำอัน might นี้ want ต่อ to do that. ถ้าทำอันนี้ทำอันนี้ต่อ Yeah, Cage was quite rigid about these things too, that it was not open to be, you couldn't do what you like. There was, these are the tools, this is when things happen, there's a sequence. ซึ่งเคจเนี่ยค่อนข้างจะเขาแนะหมายถึงบังคับชัดเจนเนี่ยว่าต้องทำอันนี้ใช้เครื่องมืออันนี้ถ้าเกิดอันนี้ทำอันนี้อันนี้ไม่ได้ให้อิสระมากเท่าไหร่มีแบบแผนถูกต้องของเขาเอง So it's very interesting as a performer because you're playing and you're having to use your brain a lot at the same time. It's not just muscle memory where you're memorizing something and you're just playing, you know, it's more interactive. You mean if they were performing with Yeah. John Cage Performing one of his pieces. ถ้าแบบว่าคนที่แสดงหรือคนที่เล่นเนี่ยเล่นผลงานของจอห์นเคจที่เขาเป็นคนคอมโพสมาหรือว่าพันมาเนี่ยมันน่าสนใจด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีรูปแบบที่ค่อนข้างชัดเจนใช่ไหมคนที่เป็นคนเล่นหรือเป็น performer เนี่ยไม่ได้ใช้คือใช้ทักษะ they would use their skills however มันจะไม่เขาจะไม่ใช้เหมือนกับ muscle memory เขานั่งดนตรีบางคนเขาก็จะใช้เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาคุ้นเคยเขาเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าแสดงผลงานของจอห์นเคจมันจะต้องแบบทำตามที่เขากำหนดนะคะ So they're making, the performers making decisions as they're playing as well. ซึ่งการแสดงในระหว่างที่เล่นก็ต้องตัดสินใจไปด้วยตามที่เขาได้เขียนเอาไว้ถูกต้อง It seems like their pieces are having the same effect as well. Okay. Thank you very much. Thank you.